ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯃꯤꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯌꯨꯇꯨꯕ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯕꯤꯀꯥꯁꯁꯤꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧꯖꯝꯅꯤ ꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯔꯤ ꯃꯌꯥꯡꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯉꯁꯤ ꯌꯥꯏ ꯇꯝꯕꯒꯤ 150 ꯁꯨꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯈꯥ ꯑꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯒꯤ ꯌꯥꯆꯪꯂꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯇꯝꯌꯥꯊꯦꯜ ꯈꯨꯜꯗꯅꯤ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯨ ꯆꯣꯊꯦꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗꯒꯤ ꯄꯨꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯤ ꯍꯨꯝꯗꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯀꯔꯤ ꯌꯥꯎꯔꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯂꯩꯇꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯣꯜꯂꯤꯕ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯧꯕ ꯄꯟꯕ ꯀꯧꯕꯗꯤ ꯀꯌా ꯊꯣꯏꯅ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯔꯝꯗꯦ ꯃꯁꯥꯗꯨꯁꯨ ꯑꯁꯧ ꯄꯔꯩꯅꯔꯒ ꯃꯁꯤꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯈꯔ ꯃꯔꯨꯝ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯥꯒꯤ ꯐꯃꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯛꯁꯥꯡ ꯑꯃ ꯊꯥꯔꯒ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯤꯝꯂꯥ ꯑꯗꯨ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯀꯥꯔꯣꯡꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯇꯥꯕꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯃꯇꯝꯁꯤ ꯌꯧꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯟꯙ꯭ꯌꯥ ꯋꯥꯏꯔꯝꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯉꯁꯥꯏ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄ ꯄꯥꯏꯇꯦꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯗꯣ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯤꯕꯅꯤ ꯃꯇꯝꯁꯤ ꯊꯦꯡꯖꯤꯟꯈꯤꯅꯕꯅꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯁꯨ ꯑꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯆꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯆꯠꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯣꯗꯅ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤꯅꯦ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤ ꯉꯁꯤ ꯍꯌꯦꯡꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯣꯛꯂꯒꯗꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯉꯔꯥꯡ ꯑꯍꯤꯡ ꯐꯪꯉꯤ ꯎꯔꯣꯛꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯔꯤ ꯎꯆꯦꯛꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯌꯨꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯆꯈꯥꯏ ꯈꯣꯈꯥꯏꯗꯅ ꯃꯇꯨ ꯈꯤꯛꯁꯤꯜꯂꯒ ꯊꯝꯂꯝꯂꯤ ꯆꯠꯄꯤꯔꯣ ꯆꯠꯂꯣ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄ ꯄꯥꯏꯇꯦ ꯑꯗꯣ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯈꯔ ꯐꯔꯛꯄꯒ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯊꯣꯛ ꯈꯣꯠꯇꯣꯛꯇꯨꯅ ꯇꯧꯔꯕꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯔꯣꯏ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯁꯤꯝꯂꯥꯗ ꯁꯥꯎꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯤꯝꯂꯥ ꯍꯩꯔꯥꯡꯂꯤꯉꯩꯗ ꯌꯣꯔꯥꯡ ꯁꯦꯜꯂꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯁꯣꯝꯗ ꯀꯣꯛ ꯃꯩ ꯈꯪꯗꯈꯩ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯐꯥꯛꯇꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯄꯥꯏꯇꯦꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯂꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯆꯠꯇ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯦꯡꯅꯔꯛꯄ ꯈꯣꯠꯂꯛꯄꯗꯣ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯗ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤꯃꯇ ꯊꯦꯡꯅꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯆꯠꯂꯨꯔꯒ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯍꯥꯏꯔꯨꯒꯗꯕꯅꯣ ꯉꯁꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯩ ꯃꯤꯠ ꯀꯛꯂꯥ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯎꯏꯁꯜꯂꯣꯏ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯒꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯊꯥꯖꯩ ꯇꯥꯗ ꯆꯣꯡꯄꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯒꯤ ꯂꯩꯔꯛꯂꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛꯀꯤ ꯈꯨꯜꯕꯨ ꯀꯣꯜꯂꯤꯕ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯌꯥꯎꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯐꯔꯦ ꯅꯪꯁꯨ ꯆꯠꯂꯣ ꯆꯥꯛ ꯌꯦꯟꯁꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯨꯔꯣ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨ ꯄꯤꯖꯊꯣꯛꯂꯒ ꯉꯟꯇꯥꯅ ꯇꯨꯝꯒꯗꯕꯅꯤꯀꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯥꯔꯣꯡꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯁꯤꯝꯂꯥꯁꯨ ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯝꯗꯦ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯆꯥꯛ ꯌꯦꯟꯁꯥꯡ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯨꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯆꯪꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯃꯛꯇꯗ ꯆꯣꯊꯤ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯊꯨꯅ ꯀꯥꯔꯣꯡꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯤ ꯆꯣꯊꯤꯅ ꯃꯄꯥꯟꯂꯥꯡꯗꯒꯤ ꯀꯥꯔꯣꯡꯕꯨ ꯂꯥꯛꯅ ꯀꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯇꯥꯗ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯎ ꯅꯅꯥꯎ ꯆꯣꯊꯦ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯪꯅꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯣꯊꯦꯗ ꯏꯅꯥꯎ ꯆꯣꯊꯦ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯎꯅꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯉꯁꯥꯏ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯐꯝꯗꯒꯤ ꯂꯧꯔꯛꯈꯤꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯕꯅꯤ ꯏꯅꯥꯎꯅꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯒꯦꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯄꯗꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯆꯣꯊꯦꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯆꯤꯡꯅꯔꯤꯕꯁꯤ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯇꯧꯔꯨꯏꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯇꯧꯔꯨꯏꯒꯤ ꯃꯄꯥꯗꯨꯅ ꯆꯣꯊꯦꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯄꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯨꯗꯩ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗꯅꯤ ꯀꯥꯔꯣꯡꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯇꯥꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯔꯨꯕ ꯄꯥꯎ ꯑꯃꯇꯪ ꯇꯝꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯥꯛꯆꯕꯅꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯀꯅꯥꯃꯇꯁꯨ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯒꯤ ꯈꯪꯍꯟꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯅ ꯀꯅꯥꯗꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃꯈꯛꯅꯤ ꯇꯥꯗꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯊꯥꯖꯕꯒꯤ ꯇꯥꯗꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯁꯤꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯕꯅꯤ ꯀꯥꯔꯣꯡꯅ ꯏꯅꯥꯎ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯎ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏ ꯀꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯐꯝꯃꯨꯔꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕꯗꯨ ꯄꯟꯊꯗꯅ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯑꯩꯁꯨ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯊꯕꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯌꯥꯏ ꯀꯥꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯣꯊꯦꯅ ꯀꯥꯔꯣꯡꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯨꯗꯩ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯋꯥꯈꯜ ꯄꯣꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯇꯥꯔꯔꯤ ꯀꯥꯔꯣꯡꯅ ꯆꯨꯝꯃꯤꯗꯅ ꯈꯨꯗꯩ ꯑꯗꯨ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯣꯜꯂꯤꯕ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯈꯨꯠꯃꯛꯅ ꯁꯥꯈꯤꯕ ꯁꯅꯥ ꯃꯆꯨꯒ ꯂꯨꯄꯥ ꯃꯆꯨꯒꯅ ꯃꯔꯥꯡꯕ ꯈꯨꯗꯩ ꯑꯃꯈꯛꯅꯤ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯅꯍꯥꯛ ꯇꯔꯨꯏꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗꯒꯤ ꯂꯧꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯂꯧꯗ꯭ꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯆꯣꯊꯦꯅ ꯈꯨꯗꯩ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯒ ꯆꯥꯟꯅꯒꯗ꯭ꯔꯅꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯕ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤꯕꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯂꯧꯔꯨꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏꯅ ꯃꯈꯨꯠꯃꯛꯅ ꯁꯥꯈꯤꯕ ꯈꯨꯗꯩ ꯑꯗꯨ ꯏꯁꯥꯅ ꯍꯦꯛ ꯁꯦꯠꯂꯨꯕ ꯐꯤ ꯊꯣꯡꯂꯨꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯁꯤ ꯂꯥꯏꯊꯨꯡ ꯂꯩꯅꯥ ꯄꯛꯂꯛꯀꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯀꯤꯕ ꯑꯃ ꯄꯣꯛꯄꯗꯒꯤ ꯇꯥꯗꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ ꯂꯩꯇꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯍꯪꯕ ꯂꯥꯛꯆꯕꯅꯤ ꯀꯥꯔꯣꯡꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯏꯅꯥꯎ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯈꯨꯗꯩ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯅꯁꯥꯗ ꯊꯣꯡꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯏꯔꯥꯠ ꯊꯧꯅꯤ ꯐꯖꯅ ꯇꯧꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯆꯪꯏ ꯃꯇꯨꯡ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯐꯤ ꯑꯗꯨ ꯊꯣꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤꯁꯨ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯄꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯁꯤꯟꯅꯕꯤꯔꯛꯀꯅꯤ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯅꯍꯥꯛ ꯍꯔꯥꯎ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯒꯗꯕꯅꯤꯀꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯀꯌꯥꯗꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯕ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯋꯥ ꯍꯣꯏꯆꯣꯡ ꯂꯥꯡꯂꯛꯀꯗꯕ ꯀꯌꯥ ꯂꯩꯔꯕꯁꯨ ꯏꯅꯥꯎꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤ ꯑꯋꯥ ꯆꯩꯅꯥ ꯀꯣꯛꯄꯁꯨ ꯉꯝꯕ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅꯤ ꯐꯔꯦ ꯏꯅꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯈꯨꯗꯩ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯣꯏꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗꯒꯤ ꯂꯧꯁꯤꯜꯂꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨꯃꯛ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯏꯔꯥꯠ ꯊꯧꯅꯤ ꯐꯖꯅ ꯇꯧꯔꯒ ꯅꯁꯥꯅ ꯊꯣꯡꯒꯗꯕꯅꯤ ꯂꯦꯡꯂꯣ ꯅꯌꯥꯝꯕ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯄꯤꯔꯛꯈꯤꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯛꯇꯅ ꯊꯤꯒꯗꯕ ꯌꯦꯡꯒꯗꯕ ꯀꯌꯥ ꯂꯩꯔꯤ ꯆꯣꯊꯦꯅ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯤ ꯇꯥꯗ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯌꯧꯖꯔꯒꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯇꯥꯗ ꯍꯌꯦꯡ ꯄꯥꯏꯇꯦꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯦꯡꯅꯔꯁꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯏꯇꯥꯎ ꯄꯥꯏꯇꯦꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯀꯔꯤ ꯋꯥ ꯈꯔ ꯇꯥꯟꯅꯒꯗꯕ ꯂꯩ ꯎꯍꯩ ꯀꯌꯥꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ
ꯆꯣꯊꯤ ꯑꯗꯨ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯃꯤꯅ ꯇꯨꯝꯅ ꯍꯤꯞꯅꯔꯕ ꯄꯨꯡ 4:30ꯒ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ ꯁꯅꯥꯈꯨꯜꯗꯅꯤ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯔꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯈꯤꯕ ꯋꯥꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇꯨ ꯊꯥꯖꯝꯅ ꯁꯤꯟꯕ ꯊꯨꯡꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤ ꯇꯨꯝꯂꯝꯗꯥꯏꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯤꯡꯒꯧ ꯊꯥꯒꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯃꯄꯥꯟꯂꯥꯡꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯦ ꯃꯁꯤꯗꯁꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯞꯅ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯃꯤꯁꯤꯛ ꯃꯤꯔꯥꯎꯈꯣꯜ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯩꯅ ꯀꯧꯁꯤꯜꯂꯤꯕꯁꯤ ꯂꯥꯛꯂꯣ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜꯂꯣ ꯅꯍꯥꯛ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯩꯍꯥꯛꯁꯤ ꯀꯨꯏꯅ ꯁꯥꯡꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯌꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡꯗꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯂꯥꯛꯂꯣ ꯂꯥꯛꯂꯣ ꯀꯨ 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 ꯋꯥꯍꯩ ꯀꯌꯥꯁꯤꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯂꯩꯋꯥ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜꯗꯨ ꯀꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯗꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯀꯧꯔꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯍꯨꯝꯂꯛ ꯀꯧꯁꯤꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯍꯟꯅꯦꯡꯂꯝꯗꯕꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ ꯄꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯡꯉꯧ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯧ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯐꯝꯂꯒ ꯌꯥꯀꯥ ꯂꯥꯎꯅ ꯅꯣꯛꯂꯤ ꯃꯁꯤꯗꯁꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯤꯗꯅ ꯍꯌꯦꯡꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯄꯥꯠ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯠꯂꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯍꯤꯡꯗ ꯂꯦꯟꯈꯤꯕꯒꯦ ꯃꯌꯨꯝꯗꯕꯨ ꯍꯜꯂꯛꯀꯗ꯭ꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯂꯝꯁꯤ ꯁꯤꯈꯤꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯂꯤꯕꯁꯤ ꯉꯥꯏꯕ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯋꯥꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯍꯦ ꯑꯁꯤꯕ ꯀꯧꯕ ꯂꯥꯛꯏ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯕꯒꯤ ꯄꯥꯡꯕꯤꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯑꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯤꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯄꯥꯡꯕꯤꯌꯨ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄꯁꯨ ꯉꯝꯕꯤꯌꯨ ꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯁꯤꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤ ꯃꯊꯛ ꯃꯈꯥꯗ ꯑꯣꯟꯕ ꯌꯥꯔꯒꯅꯤ ꯈꯥ ꯋꯥꯡ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯅꯣꯡꯆꯨꯞ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯈꯥꯗ ꯊꯝꯕ ꯌꯥꯔꯒꯅꯤ ꯃꯗꯨꯕꯨꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯈꯧꯔꯥꯡꯅ ꯉꯥꯏꯖꯔꯤꯕ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯣꯜꯂꯤꯕ ꯂꯥꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯨꯟꯈꯥ ꯄꯥꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯁꯤꯡꯅꯒꯅꯤ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯍꯨꯝ ꯐꯪꯕꯗꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯥ ꯑꯅꯤꯃꯛꯇꯣ ꯉꯟꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯝꯒꯅꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯃꯁꯥꯃꯛꯅ ꯀꯥꯎꯖꯕꯒꯨꯝ ꯃꯆꯤꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯉꯥꯎ ꯐꯩꯌꯥꯝꯒꯨꯝꯅ ꯈꯣꯏꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯤꯡꯅꯕꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯀꯌꯥ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯣꯛꯈꯤꯗꯅ ꯇꯧꯏ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈꯤ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯑꯗꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯇꯨꯝꯊꯔꯝꯕꯅꯤ ꯕꯥꯔꯨꯒꯤ ꯄꯨꯡꯖꯥꯁꯤ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯏꯅꯝ ꯅꯝꯕꯒꯨꯝꯅ ꯁꯣꯔ ꯀꯛ ꯀꯛ ꯊꯤꯡꯕꯒꯨꯝ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯝꯊꯤꯔꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯀꯌꯥ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯎꯔꯛꯄꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯇꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯁꯥꯃꯛꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯇꯨꯝꯂꯤꯉꯩ ꯃꯃꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯄꯥꯠ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏꯗ ꯍꯤ ꯑꯃꯈꯛ ꯇꯣꯡꯂꯒ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯧꯕ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯍꯣꯂꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯝꯗꯥꯏ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯎꯈꯤꯕꯗꯨꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯄꯥꯠ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏꯗꯒꯤ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯃꯨꯁꯤꯟ ꯃꯨꯔꯕ ꯂꯥꯏꯔꯦꯜ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯃꯈꯛ ꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯣꯡꯂꯒ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯍꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯏꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯌꯥꯗ ꯈꯔ ꯆꯤꯡꯁꯤꯟꯈꯤꯕꯒꯨm ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯃꯤꯠꯅ ꯀꯨꯞꯄꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯏꯔꯣꯜꯅꯨꯡꯗ ꯂꯨꯞꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯤ ꯏꯔꯣꯜꯅꯨꯡꯗ ꯍꯦꯛ ꯂꯨꯞꯄꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯇꯧꯕꯒ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯪ ꯐꯥꯎꯅꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯈꯪꯂꯥꯎ ꯂꯥꯎꯏ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯂꯨꯁꯤ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥ ꯂꯥꯏꯉꯝꯁꯨ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯇꯔꯥꯎ ꯇꯔꯥꯎ ꯄꯥꯡꯂꯒ ꯃꯄꯥꯅ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯪꯂꯥꯛꯅꯔꯤꯕꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯍꯧꯗꯣꯛꯅꯕꯒꯤ ꯍꯣꯠꯅꯖꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯧꯕ ꯂꯥꯡꯕ ꯇꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯊꯟꯇ ꯂꯥꯎꯔꯒ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯄꯁꯤda ꯂꯥꯏꯉꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯄꯥꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯃꯩꯊꯣꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯃꯃꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯈꯪꯂꯤ ꯃꯄꯥꯅ ꯃꯪꯈꯤꯕ ꯃꯪ ꯑꯗꯨ ꯑꯐꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯂꯥꯏꯉꯝꯅ ꯇꯞꯅ ꯃꯄꯥꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯄꯥꯕꯅ ꯃꯪꯂꯤꯕ ꯀꯣꯝꯂꯦꯟ ꯃꯪꯂꯥꯟ ꯆꯥꯗꯨꯅ ꯇꯥꯛꯄꯗꯤ ꯄꯥꯕꯅ ꯍꯌꯦꯡ ꯀꯣꯔꯣꯡ ꯅꯣꯡꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯠꯀꯦ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯄꯥꯠ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗ ꯃꯗꯨꯗ ꯆꯠꯄꯤꯒꯅꯨ ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕ ꯑꯣꯏꯍꯟꯕꯤꯒꯅꯨ ꯄꯥꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯠꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯄꯥꯕ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯈꯨꯗꯣꯡ ꯊꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯥꯔꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯅꯆꯥꯅꯁꯨ ꯆꯤꯡꯅꯖꯕ ꯑꯃꯅꯤ ꯄꯥꯕ ꯆꯠꯄꯤꯔꯒꯅꯨꯕ ꯑꯩꯗꯤ ꯉꯔꯥꯡ ꯂꯥꯛꯂꯝꯈꯤꯕ ꯃꯤꯐꯠꯇ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯐꯅ ꯍꯩꯁꯤꯡꯅ ꯍꯣꯠꯅꯖꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯏꯉꯥꯟ ꯉꯥꯟꯅ ꯎꯕ ꯐꯪꯉꯤ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯔꯣꯠꯄ ꯋꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯣꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ ꯄꯥꯕ ꯍꯌꯦꯡ ꯏꯅꯨꯡ ꯇꯩꯅ ꯉꯥꯜꯂꯕꯁꯨ ꯆꯠꯄꯤꯈꯤꯒꯅꯨꯀꯣ ꯅꯆꯥꯅ ꯄꯥꯕꯒꯤ ꯈꯣꯡ ꯁꯣꯡꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯂꯒ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯕꯁꯤ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯇꯥꯡꯅ ꯆꯠꯂꯤ ꯃꯪꯂꯥꯛꯅꯔꯒ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯄꯁꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥꯅꯒ ꯁꯣꯟꯕꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯊꯑꯣꯏꯅꯒ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯨꯗꯦ ꯁꯣꯔ ꯆꯥꯎꯅ ꯍꯣꯜꯂꯤ ꯃꯥꯏ ꯃꯃꯤꯠ ꯄꯨꯝꯕꯗꯁꯨ ꯍꯨꯃꯥꯡ ꯉꯥꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯤ ꯂꯨꯁꯤꯅ ꯏꯕꯨꯡꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯕꯤꯔꯒꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄ ꯈꯣꯝꯂꯦꯟ ꯃꯪꯂꯥꯟ ꯆꯥꯃ ꯃꯪꯂꯨꯔꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅ ꯏꯕꯨꯡꯒꯤꯁꯤ ꯐꯔꯦ ꯃꯪꯅꯤ ꯈꯟꯗꯣꯛꯑꯁꯤ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯕꯥꯔꯣꯒꯤ ꯄꯨꯡ ꯆꯥꯗꯨ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯕꯨꯡ ꯄꯣꯊꯥꯅꯕ ꯇꯧꯕꯤꯔꯣ ꯅꯁꯥꯗꯨ ꯐꯒꯠꯂꯛꯄꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯐꯝꯃꯒ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯜꯂꯛꯂꯒꯅꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯇꯨꯝꯊꯅꯕ ꯇꯧꯕꯤꯔꯣ ꯂꯨꯁꯤꯅ ꯊꯦꯝꯅꯧꯗꯨꯅ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯗꯨ ꯇꯨꯝꯍꯟꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥ ꯂꯥꯏꯉꯝꯗꯨꯁꯨ ꯂꯨꯁꯤꯅ ꯁꯨꯝꯕꯤꯔꯤ ꯇꯨꯝꯂꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯉꯝ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯆꯐꯨꯃꯨꯛ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯃꯥꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕꯅ ꯍꯌꯦꯡ ꯆꯠꯀꯦ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯤꯡꯕꯤꯌꯨ ꯄꯥꯕꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯥꯔꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯤꯡꯅꯕꯅꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯤꯡꯕꯤꯌꯨ ꯂꯨꯁꯤꯅ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯂꯥꯏꯉꯝ
nahang na hairibadubu karino ngarang da sumasamang na lali haidana thamoy songna makong songna khurumlaga haijiram laba parini mahang na matung tabada fataba tawra kadabanati thambal pat haibududi na koi paban haibada lai hangtaktagi oina masagi langjarugi mahai pumnamak pat aduda irui seng tamduna luplabadi pungpha phai haibsi masi thaini gi allamal singna warida karida loinmak linaram labani naki pabana su thajai aina su thajai maduna ibungo kari su tawroi nangna wakal pangkhan khanjinna tawribani yengo hai matam si thengzilak patari la khomlen tungun talu lawi sari maram mokpani masani padu sumlaga amuk tumhankri adubu lusia dudi tomba yadna lairi mamin adu sapu munglaw thukai no ngalak lagana karibu tawguriba mami adu kaklam fau usin mayadana mapuroi butu amuk manglak narakatra khaina pakatchana lairani matam di asum hausin khiram no ngalamdagi pungjadu yausilagna bakan tolena do masana khangna ngantan hawatri adugo poyom pio mahak ngang pachana yomlaga thamlambado madu puthoklaga mangola dudi masadu iru sing tambaloi nong mapung phana nganjing aida adugo ayuki matama sidiki mak thambal pat maike asumna khongsana bagi tamakta sem saran mapa to munga ma tharik tha madi mahaki loina bi lucia do hawalakli adugo lainga madu di krokok na koklaga tomdu makhoina wari kupthana sanarami tolena lucia ima papa nakhoina singnaribado aranba oigani hoi tawbadabu ai sumanglanda mang hairidana afaba amatadi udi thambal pat asida chatpada soi ngami asiana nangya haibagi mawngda adumaktai adu masi ai thajba sungam ngamdi thambal pat asidi isagi langjakiba pomnamak masida luplabdi koksei haidana hainaribani aduna ai sataba yadabani aina halakti fawdi baba ima lusi nakoi section na lairamuko hangang masada su yumdigi mapal thokan gano ai numin inigi manungda soidun halakani mafam masidigi pang thap thapani nati singlo namakak lalaga lairabani thambal pat haibado wai kya se hari wari utai ngak sanaram laga tolina do thambal pat adongi maikai tamna sakhiram ai wanta sida masani palaingam nangi hakimatung hawalak patedi mapa lairamri mapa bu ko hang hang mama lusina masani palaingam thamjin jaram nahaki pabna satkhribado ibungo mahaki masade tinye liba lai libado madu fana bagi damaktani karigino nahangna aduk mi pairibadi so adugi saruk nasil na yasu sengdok luro ayuki saga su iman nga sai nganna thongbudi gi losila katoribani aduga ne sanga si iren china sarga yumdigi mapal thokpa yade ko adumak yum masida sanaraga laigada bani masani palainga madu sauna sutok laga maning adom da sangkri masamu sengdokpa ayugi matama simakada tamyathel khulladom nani tamyathel khulgi nongalak matamasida karong adu ahing tumdo makai lai lairik singadu mahak phak ngarang ahing adu thibada adu phangba kauba mate lairamdi so thege mafamdagi purak le lairik singadu da masit makai oyu phawba mate yauramdi makoi khul sibu ko le laing tho mahaki mahak adu nongala phaw mamit adu ngak sangang makai hanjin lairik adu phak ni yeng mahaki nupi simla adu suma puroi bagi mong mata wasida mahak ta singna sauningba amri puklabani khulla sigidamak mani haidna mahangna ahing ning soy saba thakpa khangna kai lairik singadu phak ni yeng libasi handak marak asima toirabani adunu mahak adu ngasi sap sabi wa mangang narigi sauna mapuroi wi ka da sanglaga mapuroi da sauna seram nahanga tawriba sibu karino nasanu piyamadi ai karimata khandriba karigino nahaki nasadu nomo gi sundarakli sar thakta batum dabna nasada supna loiri nahanga tawriba sibu karino haibani sakigani ye ngasi sanu piya si puraga ayo masi thaduklam lagi pam sakigani amok hana nahaki yum masi da halak laroi awa huijung kaya lang na aini lakhibani nahaki natungbu innu lakhibani adu bunga silki nahak amok hanu kongul tarak loi dabli na yum masi da sale ibema apisna laklo sela sila na pai khoi wakal kari mata khanda basi manak tai khoi lai roi si la oni nang bo masanu piya du lakna makut adu pai ri sing thokri yamna sauna simla do ayuki sak adu loi sim laga mahak adu chatkibani mapuroi ba karong asina handak tawribsi tasing hairabada karama matuba sa oibanadi ngaifung khanggadabado nomagi mahak sada thaktabana masad su yamna suksilabani karong ado madupuna mahak adu tungoi naramlaga wa kari mata ngangbi lairik singlum bakhata na dumak yengdana lairi mamai thangdadi mahak wakhal makhak khanglagla ami khare lairik singasidi yaudrabanina ai kari pambai tauksigi sothigi mating lauraga maki marangba singlai tonglaga saibi loki loksin tamna chatba yarbani aduga saibi loki sing saibi adugi manung chilag lairiba sana musuna langlaba singi ko masa adu daigi tongda thoglak kadaba singa du loina mak yeng thokani ai tongda thoglak kadaba amadi khulla sigi tongda thoglak kadaba du loina mak yenglaba matung ai amuk hana pangthok kadaba thabak singa si pangba hauba yargani pharida mama masa du su matam khara amadi mapam de laijarasan ai kauksillaroi
ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯌꯣꯡ ꯏꯇꯧꯁꯤꯗ ꯀꯔꯝꯅꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯐꯝ ꯈꯪꯒꯗꯕꯅꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯐꯝ ꯑꯝꯇ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄ ꯄꯥꯏꯇꯤꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯇꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯀꯣꯛ ꯃꯔꯨꯗꯨ ꯏꯁꯥ ꯁꯥꯈꯩ ꯄꯥꯏꯇꯤꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯄꯥꯏꯇꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯀꯗꯥꯏ ꯆꯠꯀꯦ ꯍꯪꯕꯗ ꯆꯣꯊꯦꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯌꯨꯝ ꯀꯩꯗꯨ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯁꯦꯝꯕ ꯁꯥꯕ ꯍꯧꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯆꯣꯊꯦꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯏ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯜꯂꯕ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯁꯪꯒꯥꯏꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯁꯤꯗꯣꯛꯂꯒ ꯅꯧꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯃꯈꯛ ꯁꯥꯒꯠꯀꯗꯕꯒꯤ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯂꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯔꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯣꯊꯦꯗꯤ ꯌꯥꯎꯕ ꯎꯔꯝꯗꯦ ꯄꯥꯏꯇꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯌꯨꯝ ꯀꯩ ꯁꯥꯔꯤꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯔꯞ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯄꯥꯏꯇꯦꯔꯥ ꯏꯅꯥꯎ ꯄꯥꯏꯇꯦ ꯅꯪꯅꯗꯤ ꯁꯣꯝꯗ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯩꯅꯗꯤ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯁꯤ ꯁꯥꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯅꯨꯡꯁꯣꯏꯕꯅꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯈꯪꯂꯝꯗꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛꯄꯥꯡ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯁꯣꯝꯗꯒꯤ ꯑꯍꯧꯕ ꯅꯣꯡ ꯈꯣꯡꯕꯒꯨꯝ ꯌꯥꯛꯂꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃ ꯀꯟꯅ ꯀꯟꯅ ꯉꯪꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤꯅ ꯇꯥꯛꯄꯗꯤ ꯏꯀꯨꯏ ꯀꯨꯏꯗꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗꯁꯨ ꯑꯋꯥꯕꯒꯤ ꯃꯐꯩ ꯇꯥꯔꯛꯂꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯅꯥꯊꯩꯔꯛꯎ ꯑꯩ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯐꯝꯗ ꯁꯤꯟꯅꯒꯗꯕ ꯋꯥ ꯈꯔ ꯂꯩ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯁꯤꯟꯅꯒꯗꯕꯅꯤꯀꯣ ꯑꯩꯅ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯈꯔ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇ ꯇꯥꯍꯟꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯄꯥꯏꯇꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯀꯥꯔꯣꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯊꯩꯗꯣꯛꯂꯒ ꯀꯥꯔꯣꯡꯗ ꯍꯪꯖꯔꯤ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯅꯕꯤꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯏꯇꯥꯎ ꯆꯣꯊꯦꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗꯒꯤ ꯂꯧꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯌꯥꯎꯔꯝꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯀꯣꯜꯂꯤꯕ ꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨꯗꯣ ꯅꯅꯥꯎꯁꯨ ꯇꯧꯐꯝ ꯂꯥꯛꯐꯝ ꯈꯪꯗꯈꯩ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕꯅꯤ ꯌꯨꯝ ꯀꯩ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯉꯁꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯍꯧ ꯍꯧ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯁꯥꯕꯗꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯣ ꯇꯥꯗ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯒ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯣꯜꯂꯤꯕ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯁꯥꯎꯈꯝ ꯃꯩꯍꯧꯔꯤꯕ ꯁꯤꯅꯦꯝꯊꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯇꯥꯛꯄꯤꯌꯨꯗꯣ ꯀꯥꯔꯣꯡꯅ ꯏꯅꯥꯎ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕꯗꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯁꯥꯎ ꯄꯔꯩꯅꯔꯤꯕꯁꯤ ꯑꯇꯩ ꯃꯔꯝꯒꯤ ꯁꯨꯡꯑꯣꯏ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏ ꯑꯩꯅ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯁꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯏꯑꯣꯏꯔꯕ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏ ꯅꯣꯡꯁꯥꯕ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯂꯦꯛꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯃꯄꯣꯛ ꯑꯃ ꯄꯣꯛꯂꯕꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯔꯦꯗꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯩꯊꯨꯡ ꯂꯩꯅꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯄꯨꯡꯀꯣꯛ ꯀꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯅꯤ ꯅꯁꯥꯅꯔꯨ ꯄꯨꯝꯕꯁꯤ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏꯅ ꯂꯦꯛꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯁꯤꯒ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯁꯤꯒ ꯆꯥꯟꯅꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯩꯅꯣꯝꯃ ꯇꯧꯏ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏꯅ ꯂꯦꯛꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯛꯄꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕ ꯌꯥꯏ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯁꯥꯎ ꯈꯪꯃꯩ ꯍꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯉꯁꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯨꯅꯃꯛ ꯑꯩꯅ ꯐꯒꯗꯕ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯅ ꯐꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄ ꯑꯣꯏꯍꯟꯅꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯞꯀꯗꯕꯅꯤꯀꯣ ꯃꯁꯤ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯄꯥꯝꯕꯩ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯩꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯌꯥꯕ ꯊꯤꯔꯕꯁꯨ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯧꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯃꯃꯩ ꯊꯪꯗꯦ ꯑꯩꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯆꯤꯡꯅꯕꯗꯨ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯅꯌꯥꯝꯕ ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯥꯟꯅ ꯈꯟꯒꯅꯨꯀꯣ ꯀꯥꯔꯣꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇꯨ ꯄꯥꯏꯇꯦꯁꯨ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯀꯥꯔꯣꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕ ꯇꯥꯏ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯆꯤꯡꯅꯔꯗꯨꯅ ꯇꯥꯗꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯕꯗꯣ ꯅꯅꯥꯎ ꯑꯩꯁꯨ ꯊꯥꯖꯔꯤ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯅꯥꯎꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯇꯥꯗꯅ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯁꯤꯟꯅꯖꯔꯒꯦ ꯇꯥꯗꯅ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯐꯝ ꯄꯥꯏꯕꯤꯗꯨꯅ ꯈꯨꯜ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤ ꯁꯦꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯤꯌꯨ ꯃꯁꯤꯅꯤ ꯅꯅꯥꯎꯒꯤ ꯄꯥꯝꯖꯕꯗꯤ ꯑꯇꯩ ꯀꯅꯥꯗ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯞꯅꯤꯡꯗꯦꯗꯣ ꯀꯥꯔꯣꯡꯅ ꯏꯅꯥꯎ ꯑꯩꯗꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯄꯥꯏꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯌꯥꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯇꯥꯎ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯆꯣꯊꯦ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯁꯤꯟꯅꯕꯤꯔꯣ ꯃꯄꯥ ꯆꯣꯡꯄꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯈꯜꯂꯒꯅꯤ ꯁꯟꯖꯤꯡꯒꯤ ꯀꯣꯟꯌꯥꯏꯗꯨꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯃꯔꯦꯟ ꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯧꯕ꯭ꯔꯨꯁꯤꯡꯒꯤ ꯆꯤꯡꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯍꯥꯞꯄꯒꯤ ꯍꯥꯞꯄ ꯆꯣꯊꯦ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯁꯤ ꯑꯣꯏꯍꯜꯂꯁꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯗꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄ ꯑꯣꯏꯌꯣ ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯒꯅꯨ ꯑꯩ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄ ꯑꯣꯏꯕ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯩꯅ ꯑꯉꯝꯕ ꯍꯣꯠꯅꯗꯨꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯇꯦꯛꯇ ꯀꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯊꯧ ꯑꯣꯏꯖꯒꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯄꯥꯏꯇꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯨꯟꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯉꯁꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯆꯣꯊꯦꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯍꯥꯞꯂꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥ ꯋꯥ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯝꯒꯤꯗꯃꯛ ꯄꯥꯏꯇꯦꯅ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯀꯗꯣꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯀꯅꯥꯗꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯟꯐꯨ ꯉꯥꯡꯅꯩ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄ ꯑꯣꯏꯕ ꯀꯤꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯥꯏꯇꯦ ꯑꯁꯤ ꯃꯤꯀꯤ ꯊꯤꯅꯤ ꯇꯥꯡꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯔꯨꯝ ꯁꯣꯟꯅꯩ ꯋꯥ ꯃꯐꯩ ꯑꯃꯠꯇꯗꯤ ꯀꯥꯡꯅꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯆꯣꯊꯦꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗꯗꯤ ꯄꯥꯏꯇꯦꯅ ꯃꯔꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯁꯦꯡꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯝꯅꯩ ꯆꯣꯊꯦ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯇꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯀꯥꯅꯤꯡꯕꯅꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯌꯥꯖꯔꯤ ꯉꯁꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯆꯣꯊꯦꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄ ꯍꯥꯞꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯀꯨꯝꯍꯩꯒꯨꯝꯂꯕ ꯁꯛꯂꯦꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯥꯛꯇꯝꯒꯗꯧꯔꯤ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯁꯤꯜꯂꯥꯡꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯉꯜꯂꯤꯉꯩꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯑꯃꯒ ꯃꯔꯥꯡ ꯇꯧꯅꯔꯝꯃꯤ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯆꯣꯊꯦꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯉꯁꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯃꯛꯇꯗ ꯎꯆꯦꯜ ꯅꯆꯤꯡ ꯐꯅꯌꯥꯝꯗꯤ ꯁꯥꯖꯟꯕ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯤ ꯐꯛꯂꯥꯡ ꯋꯥꯏ ꯇꯩꯒꯗꯕ ꯈꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯤ ꯑꯇꯩꯗꯤ ꯐꯖꯅ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯁꯥꯕ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯏ ꯑꯁꯪꯕꯅ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯀꯨꯞꯁꯤꯜꯂꯒ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯂꯪꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯂꯪꯈꯩ ꯂꯩꯔꯗꯤ ꯐꯛꯂꯥꯡꯒꯤ ꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯇꯩꯁꯤꯜꯂꯒ ꯅꯨꯃꯤꯠ 4ꯅꯤ 5ꯅꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯋꯥ ꯇꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ
ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯇꯨ ꯃꯆꯥꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯕꯅ ꯃꯊꯟꯇ ꯇꯨꯝꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯅꯨꯡꯁꯣꯏꯕꯗꯤ ꯇꯨꯝꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯝꯕ ꯑꯃ ꯄꯣꯛꯇꯨꯅ ꯇꯨꯝꯂꯨꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯨꯝꯊꯈꯤꯕꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯈꯣꯡꯂꯦꯟ ꯃꯪꯂꯥꯟ ꯆꯥꯃꯈꯛ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯉꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯪꯂꯤꯕ ꯃꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯃꯩ ꯃꯀꯣꯛ ꯁꯝꯅꯗꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯡꯃꯛꯇꯗ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯔꯕꯤ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯎꯈꯤꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝꯈꯛ ꯎꯔꯝꯃꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯅꯤ ꯀꯥꯔꯣꯡꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯏꯟꯅꯔꯤꯕꯁꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯆꯨꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯃꯗ ꯆꯥꯕꯨꯡ ꯂꯥꯎꯅ ꯆꯣꯡꯊꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯔꯥꯛꯅꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯟꯕꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯗ ꯆꯣꯡꯊꯈꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯤꯠꯅ ꯀꯨꯞꯄꯗ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯐꯖꯔꯕ ꯁꯖꯤ ꯑꯃꯈꯛ ꯑꯣꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯁꯖꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯀꯥꯈꯠꯂꯒ ꯀꯥꯔꯣꯡꯗ ꯆꯤꯡꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯄꯥꯡ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯃꯁꯤ ꯁꯤꯔꯣꯡ ꯄꯥꯜꯂꯕ ꯁꯅꯥ ꯃꯆꯨꯒꯤ ꯁꯖꯤ ꯑꯗꯨ ꯈꯣꯡ ꯈꯣꯡꯗꯨꯅ ꯌꯥꯡꯅ ꯆꯦꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯪꯅꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯈꯣꯝꯂꯦꯟ ꯃꯪꯂꯥꯟ ꯆꯥꯗꯨ ꯃꯪ ꯐꯥꯎꯅꯔꯛꯂꯒ ꯁꯣꯔ ꯃꯄꯤ ꯍꯣꯜꯂꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯎꯈ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡ ꯃꯥꯡꯖꯤꯡꯅꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯃꯁꯥꯗꯁꯨ ꯏꯔꯣꯏꯅꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯁꯤꯝꯅ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯪꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯪ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯍꯤꯡ ꯅꯨꯡꯁꯣꯏꯕ ꯇꯨꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯄꯣꯊꯥꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯣꯠꯅꯖꯕꯁꯤꯗ ꯈꯣꯝꯂꯦꯟ ꯃꯪꯂꯥꯟ ꯆꯥꯃꯈꯛ ꯃꯪꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯎꯔꯤꯕꯗꯨ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯁꯛ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯗꯕꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯎꯈꯤꯒꯨꯝꯗꯤ ꯇꯧꯔꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅꯤ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯣꯡꯊꯔꯒ ꯊꯪꯅꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯁꯅꯥ ꯃꯆꯨꯒꯤ ꯐꯖꯔꯕ ꯆꯤꯔꯣꯡ ꯄꯥꯟꯕ ꯁꯖꯤ ꯑꯃꯈꯛ ꯑꯣꯜꯂꯒ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯂꯤꯕ ꯁꯅꯥ ꯃꯆꯨꯒꯤ ꯁꯖꯤ ꯑꯣ ꯆꯨꯝꯕ ꯇꯥꯏ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤ ꯁꯤꯃꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯄꯤꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯂꯥꯡꯐꯩꯗꯪ ꯂꯨꯊꯨꯡꯂꯨꯕ ꯃꯐꯝꯗ ꯆꯤꯡꯌꯥ ꯇꯝꯌꯥꯗ ꯄꯜꯂꯒ ꯆꯠꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯕ ꯁꯅꯥ ꯃꯆꯨꯒꯤ ꯁꯖꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯗꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕ ꯇꯥꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯣꯝꯂꯦꯟ ꯃꯪꯂꯥꯟ ꯆꯥꯗꯨꯗ ꯎꯈ꯭ꯔꯤꯕꯗꯣ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯉꯁꯤ ꯃꯪꯂꯤꯕ ꯃꯪ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪꯗ ꯇꯥꯏꯕꯪꯒꯨꯝꯅꯔꯤ ꯃꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯃꯄꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯨꯞꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯣ ꯐꯖꯔꯕ ꯁꯅꯥ ꯃꯆꯨꯒꯤ ꯁꯖꯤ ꯑꯣꯟꯈꯤꯕꯅꯤꯀꯣ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯣ ꯃꯗꯨꯅ ꯇꯥꯛꯄꯗꯤ ꯑꯩ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯏꯅꯥꯎꯄꯥ ꯏꯆꯦꯒꯤ ꯃꯆꯜ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯥꯔꯩ ꯃꯗꯨꯅ ꯍꯤꯡꯉꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯆꯜ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯛꯅꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯣꯛꯄ ꯆꯠꯈꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯇꯝꯈꯤꯕꯗꯣ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯗꯨꯗꯒꯤ ꯁꯣꯛꯂꯛꯄ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯆꯜ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯄꯦꯟꯅ ꯄꯤꯊꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯆꯜ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯗ꯭ꯔꯥꯎꯕꯤ ꯑꯣꯟꯈꯤꯕ ꯑꯩꯅ ꯃꯪꯂꯤꯕ ꯃꯪ ꯑꯁꯤꯒ ꯃꯁꯤꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯏꯗ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯅꯣꯡꯃꯗꯨ ꯑꯇꯤꯌꯥ ꯊꯛꯇ ꯂꯥꯅ ꯀꯣꯏꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯎꯔꯣꯛ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯁꯤꯁꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯗꯒꯤ ꯑꯣꯟꯈꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ ꯃꯁꯤ ꯋꯥꯁꯤ ꯃꯀꯥ ꯑꯃꯇ ꯐꯣꯡꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯑꯩꯅ ꯑꯊꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯈꯪꯗꯣꯛꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯊꯤꯗꯣꯛꯇꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤ ꯆꯨꯝꯒꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕꯁꯤ ꯁꯨꯡꯁꯣꯏ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯆꯨꯝꯒꯅꯤ ꯃꯄꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯂꯤꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯛꯄꯅꯤ ꯈꯣꯝꯂꯦꯟ ꯃꯪꯂꯥꯟ ꯆꯥꯁꯤꯗ ꯐꯔꯦ ꯃꯁꯤꯃ ꯊꯤꯖꯤꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯧ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯈꯔ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯜꯂꯝꯂꯤꯗꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯐꯅ ꯀꯨꯏꯅ ꯇꯨꯝꯊꯔꯨꯔꯕ ꯑꯣꯏꯔꯦꯀꯣ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄ ꯍꯥꯞꯄꯒꯤ ꯀꯨꯝꯍꯩꯒꯨꯝꯅ ꯆꯥꯎꯅ ꯁꯛꯂꯦꯟ ꯑꯃ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯒꯅꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯔꯨꯗꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯑꯩ ꯄꯥꯏꯇꯦꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯁꯤꯟꯕ ꯂꯥꯡꯕ ꯑꯩꯅ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯊꯨꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯒ ꯏꯔꯣꯏꯁꯤꯡ ꯇꯝꯂꯒ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄ ꯅꯧꯅ ꯍꯥꯞꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯌꯥꯎꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯎꯡꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯑꯗꯣ ꯐꯅ ꯁꯥꯡꯅꯗꯤ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯑꯗꯨ ꯃꯁꯥ ꯑꯁꯤ ꯏꯁꯣꯟꯕꯒꯨꯝ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯏꯔꯣꯏꯅꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗꯤ ꯉꯝꯗꯦ ꯊꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗꯤ ꯉꯝꯗꯦ ꯇꯞꯂꯞꯅ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯡꯂꯒ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯔꯒ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯍꯥꯀꯥ ꯂꯥꯎꯔꯤ ꯆꯠꯀꯗꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯐꯅꯌꯥꯝꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯡꯂꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃ ꯃꯁꯥ ꯃꯎ ꯀꯟꯕ ꯑꯃꯅ ꯆꯠꯂꯕꯗꯤ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯐꯥꯎꯕ ꯆꯪꯂꯣꯏꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯁꯥ ꯁꯣꯟꯕꯅꯤꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯌꯨꯛꯇꯒꯤ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯥꯛꯆꯔꯕꯁꯨ ꯂꯝꯕꯤ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯐꯥꯎꯕ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯣ ꯍꯥꯀꯥ ꯂꯥꯎꯔꯦ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯣ ꯃꯁꯤ ꯃꯔꯨꯝ ꯑꯃꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯄꯣꯊꯥꯈꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯆꯥꯛꯂꯪꯕ ꯁꯥꯅ ꯀꯣꯛꯇꯣꯜ ꯂꯣꯡꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯠꯂꯕꯗꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯉꯥꯎꯔꯛꯂꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯣ ꯂꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯏ ꯑꯃꯗ ꯅꯥꯏꯇꯣꯝ ꯍꯧꯕ ꯎꯄꯥꯜ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯎꯄꯥꯜ ꯑꯗꯣ ꯑꯇꯩ ꯎꯄꯥꯜ ꯅꯠꯇꯦ ꯁꯩꯖ꯭ꯔꯥꯛ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯣ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯍꯪꯆꯤꯠ ꯂꯥꯡꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯐꯝꯂꯝꯃꯤ ꯂꯤꯔꯤ ꯍꯨꯝꯂꯤꯕ ꯃꯥꯂꯪ ꯑꯁꯤꯅ ꯂꯝꯕꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯅꯤꯡ ꯃꯈꯥ ꯇꯝꯅ ꯁꯤꯠꯂꯤ ꯃꯥꯂꯪ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥꯗ ꯌꯩꯕꯗ ꯍꯪꯆꯤꯠ ꯂꯥꯡꯉꯝꯃꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯀꯣꯡꯒꯥꯏ ꯑꯃꯁꯨ ꯀꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯇꯝꯂꯤ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯄꯥꯠꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯂꯥꯞꯇꯛꯅ ꯎꯔꯦ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯆꯤꯡꯖꯥꯎ ꯑꯃꯈꯛ ꯈꯤꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯣ ꯆꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯥꯜꯂꯒꯅꯤ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯄꯥꯠ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯩꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯇꯣꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯆꯤꯜꯗꯁꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯣꯟꯖꯔꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯗꯤ ꯊꯦꯡꯂꯕꯁꯨ ꯊꯦꯡꯅ ꯑꯩ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯄꯥꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯧꯔꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯥꯖꯕꯅꯤ
ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯥ ꯁꯣꯜꯂꯤꯕ ꯑꯌꯣꯁꯤꯅ ꯈꯪꯂꯤꯕꯁꯤꯒ ꯑꯩꯕꯨ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯌꯧꯕ ꯉꯝꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ ꯋꯥꯕꯅꯗꯤ ꯍꯛꯀ ꯂꯥꯎꯔꯤ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯣꯛꯊꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯑꯗꯨ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯄꯥꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯨꯞꯂꯕꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯅ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯅꯤꯔꯛ ꯁꯨꯅ ꯑꯩ ꯈꯨꯃꯦꯟ ꯃꯪꯂꯥꯟ ꯆꯥꯗ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯄꯥꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯤ ꯇꯣꯡꯂꯒ ꯆꯠꯄꯗ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯂꯩꯔꯦꯜ ꯑꯃꯈꯛꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯎꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯝꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨꯒꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯖꯥꯠꯅꯣ ꯍꯣꯏꯗ ꯍꯩ ꯃꯪꯗ ꯃꯍꯨ ꯄꯥꯟꯕ ꯂꯤꯟꯒꯨꯝꯕ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯖꯤꯕ ꯄꯥꯟꯕ ꯎꯕꯁꯤꯗꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯍꯥꯞꯄꯤ ꯁꯃꯨ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯀꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯁꯤꯡꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯅꯕ ꯂꯩ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯃꯨ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯑꯁꯤ ꯊꯨꯅ ꯀꯟꯈꯠꯆꯕ ꯑꯣꯏꯔꯒꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩꯕꯨ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯗꯦ ꯑꯩꯅ ꯐꯝꯂꯤꯕ ꯎꯔꯨꯝ ꯂꯥꯡꯂꯤꯕ ꯎ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯁꯩꯖꯤꯔꯥꯛ ꯄꯥꯝꯕꯤꯅꯤꯗꯅ ꯀꯨꯏꯔꯦꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯎ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯎꯈꯤꯗꯕꯕꯨ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯍꯪꯆꯤꯠ ꯂꯥꯡꯂꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯦ ꯆꯠꯀꯗꯕ ꯂꯝꯕꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯡꯉꯤ ꯄꯟꯊꯕ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯈꯣꯡꯂꯩ ꯊꯨꯅ ꯆꯠꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯁꯨ ꯁꯩꯖꯤꯔꯥꯛ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯀꯪꯂꯤ ꯇꯧꯕ ꯑꯃ ꯅꯝꯐꯨ ꯁꯥꯕꯨꯗ ꯊꯦꯛꯂꯒ ꯅꯝꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯆꯩꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯣꯏꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏꯃꯤꯠ ꯊꯥꯜꯂꯕꯁꯨ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯎꯕ ꯉꯝꯖꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯑꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯊꯪꯕ ꯌꯦꯅꯈꯥꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯟꯖꯤꯒꯤ ꯀꯣꯟꯌꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏꯅ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯑꯁꯤ ꯐꯖꯅ ꯅꯝꯃꯠꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯃꯤꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯄꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯅꯁꯨ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯊꯃꯥꯏꯔꯤꯕꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯛꯀꯗꯣꯔꯤꯕ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯇꯧꯔꯛꯀꯗꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯌꯦꯡꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯝꯗꯦ ꯈꯣꯏꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏꯃꯤꯠ ꯊꯥꯟꯕꯁꯨ ꯉꯝꯗꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯔꯗꯤ ꯉꯥꯏꯔꯤ ꯇꯔꯨꯛ ꯁꯨꯕ ꯊꯥꯡꯁꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯄꯥꯈꯪꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯪꯂꯦꯟ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯆꯥꯗ ꯊꯛꯇꯅ ꯊꯧꯅꯤ ꯄꯔꯩ ꯆꯠꯀꯗꯣꯔꯤꯕꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯁꯥ ꯑꯁꯤ ꯁꯣꯟꯗꯝꯅ ꯂꯨꯝꯗꯅ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯀꯔꯝꯅꯕꯨ ꯊꯧꯅꯤ ꯄꯔꯩ ꯆꯤꯠꯂꯨꯒꯅꯤ ꯃꯗꯨꯃꯛꯅ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯊꯨ ꯍꯥꯊꯨ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯄꯥꯠ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯨꯡ ꯑꯁꯣꯝꯗꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃꯈꯛ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯈꯨꯠ ꯂꯩꯊꯣꯛꯑꯒ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯕ ꯎꯗꯦ ꯑꯍꯜꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯇꯥꯈꯤꯕꯗꯣ ꯂꯧꯁꯤꯡꯐꯝꯗꯤ ꯈꯪꯗꯕ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃꯈꯛ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯒꯨꯝ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯀꯧꯈꯤꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯣ ꯂꯩꯊꯣꯛꯂꯒ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯂꯩꯔꯝꯗꯕꯗꯨꯗ ꯇꯨꯗꯤ ꯈꯤꯍꯥꯎꯁꯨ ꯃꯁꯥꯅꯒ ꯈꯔꯒ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕꯅꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯅꯥꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯅꯛꯅꯔꯤꯕ ꯑꯣꯏꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏ ꯂꯕꯨꯛ ꯂꯃꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗꯕꯨ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯍꯥꯏꯊꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯀꯅꯥꯕꯨ ꯂꯩꯒꯗꯕꯅꯣ ꯌꯨꯝ ꯀꯩꯁꯨ ꯈꯨꯟꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯥꯕ ꯃꯐꯝ ꯅꯠꯇꯦ ꯎꯄꯥꯜ-ꯎꯄꯥꯜꯅ ꯁꯪꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯁꯪꯅ ꯃꯔꯥꯡ ꯀꯥꯏꯅ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯣꯡꯆꯠ ꯑꯁꯤ ꯇꯨꯡ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯂꯨꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯆꯨꯝꯗ꯭ꯔꯤꯡꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯣ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯆꯠꯊꯔꯝꯃꯤ ꯍꯟꯗꯛꯃꯨꯛꯇꯤ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯔꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯂꯣꯛꯂꯝ ꯑꯣꯏ ꯈꯣꯡꯕꯥꯜꯒꯤ ꯏꯔꯝ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯕ ꯇꯨꯔꯦꯟꯃꯛꯇꯤ ꯅꯠꯇꯕ ꯑꯃꯈꯛꯁꯨ ꯂꯥꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯊꯤ ꯄꯨꯝꯊꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯨꯞꯄ ꯂꯩꯐꯝ ꯀꯟꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯈꯛꯇꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯅꯤ ꯂꯩꯐꯝ ꯀꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯃꯁꯥꯃꯛꯁꯨ ꯈꯟꯖꯩ ꯃꯁꯤꯗ ꯃꯄꯨ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯁꯣꯟꯖꯔꯒ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯅꯝꯐꯨ ꯁꯥꯐꯨꯗ ꯂꯥꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯐꯅꯌꯥꯝ ꯁꯥꯡꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯂꯒ ꯆꯠꯂꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯇꯨꯡ ꯑꯗꯣꯝꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯉꯁꯥꯏ ꯇꯥꯈꯤꯕ ꯑꯍꯜꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯃꯥꯟꯕ ꯑꯃꯈꯛꯇꯣ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯇꯣꯂꯦꯟꯕꯨ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯊꯥꯡꯂꯝꯕ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡꯗꯨ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯄꯤ ꯃꯃꯥꯏꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯊꯣꯛꯂꯒ ꯌꯦꯡꯗꯦ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯣ ꯀꯅꯥꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯍꯟꯗꯛꯃꯨꯛꯇꯤ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯏꯃꯥꯡ ꯑꯁꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯔꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯝꯕꯤ ꯂꯝꯁꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯂꯕꯨꯛ ꯂꯃꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯛꯅꯔꯤꯕꯁꯤ ꯈꯣꯏꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯃꯤ ꯅꯍꯥꯛꯁꯨ ꯅꯍꯥꯛ ꯆꯥꯛꯇꯥꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯥꯛꯇꯥꯕꯤꯌꯨ ꯑꯩꯁꯨ ꯆꯥꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯠꯆꯈꯤꯒꯦ ꯈꯨꯔꯧ ꯄꯥꯜꯂꯧꯅꯕ ꯐꯠꯇꯦ ꯋꯥꯍꯩ ꯀꯌꯥꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯣ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯠꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯗꯣꯝꯗꯒꯤ ꯆꯩꯁꯨ ꯀꯣꯛ ꯁꯨꯕ ꯏꯅꯔꯛꯄꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯧꯏ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯍꯥꯏꯊꯔꯛꯄꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯣ ꯑꯑꯣꯏꯅꯗꯨ ꯃꯁꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯥꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯌꯦꯡꯗꯗꯤ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯂꯒ ꯈꯟ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯔꯒ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯎꯔꯦ ꯅꯨꯡꯁꯥꯒꯤ ꯃꯉꯥꯜ ꯌꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯗ ꯃꯃꯤ ꯁꯥꯃꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯉꯧꯕ ꯐꯤꯖꯣꯜꯅ ꯂꯩꯇꯦꯡꯂꯕ ꯃꯀꯣꯛꯇꯁꯨ ꯑꯉꯧꯕ ꯐꯤ ꯑꯃꯅ ꯆꯦꯠꯅ ꯀꯤꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯀꯣꯏꯗ ꯉꯧꯔꯣꯛ ꯉꯧꯅ ꯏꯁꯣꯝ ꯁꯣꯝꯂꯕ ꯑꯍꯜ ꯑꯃꯈꯛ ꯆꯩꯁꯨ ꯑꯃꯈꯛ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯇꯨꯡ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯀꯣꯛ ꯁꯨꯔꯒ ꯏꯅꯔꯛꯂꯤꯕꯗꯣ ꯃꯃꯤ ꯁꯥꯃꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯎꯔꯝꯃꯤ ꯈꯣꯏꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯇꯥꯛ ꯑꯐꯣꯡꯅꯅ ꯇꯣꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯁꯥꯐꯣꯡꯂꯒ ꯎꯍꯜꯂꯤꯕꯅꯤ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯄꯤ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯈꯣꯏꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯥꯛꯁꯤꯟꯅ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯁꯤ ꯇꯣꯂꯦꯟꯅ ꯍꯧꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯝꯗ ꯌꯦꯠꯄꯤꯔꯤꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯍꯥꯛ ꯈꯣꯏꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯈꯪꯏ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯂꯩ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯅꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯃꯌꯦꯛꯁꯤꯡꯅ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯑꯩꯅ ꯉꯝꯕ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯦꯡꯁꯨ ꯄꯥꯡꯖꯔꯝꯒꯦ
ahal oirabaduna mominok ama tamlaga sumna haibungo ama haiba tolen ai hiase urabra mphum lamdam masibu ko liba lai ai ining ipuning thau haina kau na khangnabra ai gi sakta masi u maktada kariginu na hangna aibu tayang ta soina adumna haibari aina na ki namang saphonglak libase nangondagi karigumba mate ni gi haigna saphonglak pasunati tolen mamit adu noirika mu i wakhal da amuk khanglak lai ipuning thau laining thau ni haibado oh laining thau apang mana nai ni biduna ibo mukta ngakpiyo nanai ai gi sa sianam ha sure karimata khangba uba singam lakri maram maduna nasana soi ki lan kiba wahai wata kamjau hun ki yawro singak piudo ipuning thau na sugina from the karibo haining magi haibiyo do lining thau na su injage lining thau dona amai batole nang si malim tabang palas na mangmut pa yabana tini nang gidabang ni malim tabang palas si mathak makhadang on kiba miram le lairam len ania si yansin na kiba nang gi hang taktani malim tabang palas naun amuk tayong miyo ibn huling ba khor klasi aina hai gidabadi nang na hausik saliba kong salasi hai na singa salu nang gi mangda u kibado madu ta siang namang ni mangtak oya na from the uhallir madu pum namak aina sin mangakani ai gi lamdam masidu na hang lakani hai do aina mangzona lining thokaya na ingon da hai pari khanglaban na hang na hausik na ki pusida thok liba singasi mapu mahaki di kum haini do aduna ai na haki na from the hai gi dabadi hai na singa salu thambak pat hai badu nang yi wakhal da khali baduga tasing na layam gaduri baduga oirak gaduri baduga mapung phana khenaba amari oiragani ai sale hai na singa salu taibang tamba oibu amai batole wahai kya si hairaga sasu sun ahogi satam langlamba fingau selama mami sami ona thok lambado mit na kupda mangkri tolen masadu afinga fai oina mamai du khanglai lei thoraga mahang na seturi lambi adu mamang pangri ai lining thom mahang na haibi ram libasidi tasing na soiduna makiai thoklaga da bangakti lining thowa mana kaidau nung dam minam ga da banati masa manai oiba aibu afaba ohenning badagi damakta haibani adu oiba taraba sunni pani lakraba khongthang ni tung hana laina salroi mai pakti fawbadi hambal pat adugi mayai tamna aina chetkani aduga isa pum namak si irui seng tamnun irukani maduda thengnaraba pum namak ai samuwayo ngamne yagan ai amai batolini adu oiba tarabadi mafmasida parina aibu lakhli basi oh ai mangda oibaduna simoi batarabadi masi mahang hana khangkhibadagi aibu sizaro sano laila dugi khaya nda uman khraga aroibi hip talan khragi haidna parina silakpani ni masidi phari ai ngamlabadi irop laga hankhigani ibu irop labadi ai sade lainu ngai thapak leba thamai riba punnamak pungpha pha khragani aduga karigumba irupa ngamdragana punsi supasi koneraga laithung laina paklaga laigadu sarupadi laiba yengba tabani asumna nipa thokpa tolendo isang thawna mahang saliba khongsat ado adumak makhatan satharami masare singnaba amata yawdana matamde aduma hausinki numin asigi nungthili pung ahum makhai ga tasilaka matamado yausilakami nakala maromna kamdawri samjai gi makholjani samjai do maya aduda pibolla du namlaga makhomokola da sena punsilaga nongni asi kari mata pizza pitakna thamkhiba sida magaro soktaba nama sadu pai leitene laisari matama simakta da maklai bakta asumna thu haidna tamlara mari mamangi matamna mahakna laida potchem tawduna fakhi bi phajabi lai sapunga pharak piado mayum da leiba ngamdraduna hangba lakpa ngamdraduna samjai sigi mayum tamlai samjai gi sakta masibu uning manbagi miyai laisa pungkak pharak pin pi masado angau biga pangkak oirari yum masida ji singkhai ngan do mayai ka adu da famlaga kari tawga da bnu haiduna kan pungkhang makuk murui sauk saur leiribani phajabi laisabi masado mangola do da para para kakhli mayai ka adu da sangpani uri singkhai ngan do masamako isang sanglaga leiramni do madu bu da laisabi masa phajabi do khangpe khanglaga ima haiduna khanglau lawi singkhai ngan bana masi ni pi masa asibo mawangi matamda ukhibagum tawrena ai bema nang bukadai wai digino nang asida kaido lakpano
nipi adu khamdi tumin nama sadu thak thang ilga lairi samjai uning man gi mayai na mahak lakhi bado mafam asidi yawra bakana masamaru isang sang basing khai ngan bud uda khang pre khang ni mahak ado masi leng mangam de khai mangol mayai du lepa galai jingkhai ngan du para prap tholai adu nupi adu kok tegin pon faw mun ni yeng aduga ai bema nangbu awanga shom degi aibu ukhibugum tawrini nang mafam asida kai dobu lakano hayu siang na hayu nupi masado tanga ingaw ngaw gi mongda ai ta samjai bu na jaba laksabani ta samjai gi masakto yeng man na ayum daga laita phong khangri maduna laksabani singkhai ngai madu khangli ai khoi ta sauna pochim tawraga fabi suidin oigani mara maduna ni yum masida itai malairam disi itai madu tan thoglaga mahang nupi ya to ba mathigini haibise mamangi matamdagi itai madu da thina sairma haikibani ei nupi masa chalo yum masida amung hana lakano nangina sadu dai khoi ta sauna pochim ma tawsal mara maduna nak ta saugi masak adu yengning man man lakli kayam koire na hak asim na tawri hana nung sinarak prana khoi ni si ai nguna siang na hai ikai ki wang malalaga phase bi adu kumpam khangdi mangak adu lairaga nati hana ai khoi ni nung sina sabaga amate nati nongma ai khoi ni thengna thi ai khoi gi thongala domda numitu dagini aina mabo suki mating ningjakri basi yamna nuksiba pokri basi singkhai ngan mana khangli phare bema wama khataraga no chalo nangi ma pabada phachina khairiga na sadu layeng thongna batau ko kui tharabadi na hak ngaw na final lambi sorok ta selak pasi yari chalo unthok panida angang masa pukak pharpi ingkhalak pi leisabi masa sidabo ai khoi ta sawo sibo shumalang mu thak ta mangonda bu pungaw ngaw liboi reko aina kariguma thabum amani ge yum masida halak ta batarabadi mahang kholla si sarasana mahaki makhada loina mak thamki batabani bantharo bakanaroi ai khoi ta saudi thuna mak asile bakta thakhe ba yada bani mahak lairaga khollasi nongmagi khawang naina ahingi matamda mikap irau khu ga ya tari mahang sanagi balai singina khalu khammen manta dan tamnarai sari ba asi punamak mahaki thwai si sena khaina kraba matamda unwai muksi kadori bani ngai gi khutmang na karam yamasi bu thar ga halugani masa mathanda kangliga sijabatu ngai batabani mani taseng namakni mamangi matamda angaw bo sakni ba tonjaw sina karigum puksa khrapiyo hayon ni ba lakhi ba matamda tonjaw siu mahang thina sai khi ba tan thokhi ba matamadu tonjaw na akan misay ma samjagi mafum da sai khi ba namakni nang chu sa thakna kanglaga siba oyu haidana sai khi ba tonjaw na madumakni samjagi ponsida thunglarga duribasi masimakni aram khorangduna laklaba miyoy amada mahaki kariguma kharada khappi darabadi thina seiba tarabadi mahang sera mi seido hoidin pali haibasi samjai masamak aroi bi hip talam daide masana khangjagadori asum tawna singkhai ngan madusu yum maduda mangola du dele pagani piya duna thongala domda kufet kafet mamit adu tunga domda yengaga setkibado yengaga lei unthokpani da ko phare aisu kari tawgada khaibi khanda tab mahaki sirga si sang mahaki ka du chang oi sing mari amata faw maya de tal loi dani ai gi thokpa ngai ni lai thoklak loi mahang nei khoi miam khunja singa si ot panai dun lai thasilga mahang yoi kiya gi wai lo budi yaraga ai na ma bu kari gi ot pa yaroi yamani hayin minung siga puk lo ya banati mata masi makte na kala marom ner kam daw numidang orangi matam yok silak labanina tamya thel khol dum yo sing dum marang mai thong adu momon nokse paitena khulak pa thadu kani haibigi khunja miyo sing adu gi masada nungai te ba amata faw ba leiti sothia sine khulak ko oifam thoi mahang oijera sinu haibigi wakhalda khunja miya amado harau amaga sibon wari sanari ngasi namit khulak pa habgi thoram asiri sothi gi saba lo sendri ba yum madu gi sumang makte da pangthok ko dori paiti yamadi bahagi loina bi mazaro du sulak laga ngasai gi phamdeng nu laikhre sothi adu mahaki mangola du phamlaga mapa bung song pa do yum da halakhi rabado madu bunung sing jadur mamita pirang sen thari asil da su tapna sum sonjari Fabano ay famtok pa kulak pagi pamasinga siti na sana ay batabani do hing na ipari na saay ka naknalay minabsungamdre kaubro singi singkong adada kung si madom lom jargi haay ka nalay haurabani ko nasana noong manatraga noong madi mapumahang na tambirabadi ipagi nakta lakto na ipagi mohut malen silam laga ipawo ay kinakta matam supri oy na tamangam mo isari Maskin nungay raban namin asida Ima suyaw dum daw, ipa na haksudagum daw, kaya daw haraba. Nasagi mitigis sentar piranga sina, asyang magtaboy rabadi. Ipa isa nung ayabi marangkay na matamkoy na sang na laymin na ba oya sano. Asyong na kairigam, so tiyado mapiyado tay tokse. Diliri ba mayama do makay sana batang na ba mayama do, langay.
khul asi handak marak mo nga matawrak pasida khulakpa nauna hapagi thorong kumai asi nganna pangthoksia haidana hainabadagi mahai mai du sinlang ba tawnari adu madu pom na maktuna thairaga karong aro sothi hoigi inkol maton marang ba singlai ni pullaga laibadagi manakta mahangna lepaga khul asi nongpok pang mai kaya sonamin adu takai masilda swashimna sonjari ngasigi nungairaba kunjami ya masigi sakle na makak sakambasida akaya toy thuan migano ko he khulla sibu ko liba lining thau nahang yadabda na sana na ai khoina sukhara makhairi singa jabalai jari athu matamda soidana maki lining thau na ki ningmadu thungan jaragani do nong saba singla aina marai na masap mang lekraba khulak oirama paiti masana khangna lining thau na hak yadi haibadu khangbadagi khulak gi phamma singa sigi namit asida sina jarabani nanai oibai khoina sirilang yu maya masibu penthok piduna kholla sibu makha tane ingna sing nungai bi marang kaina le hendi ko lining thau wai kya si hariga mahakna masilalda la swandun kya swolaga kholla sibu ko le lining thau ma ki mafamdigi thauzalan ni seram asum tawna matamdi dum hausin ki mamli tawro matamadu thongba thakpa pungloi loi kre sajawado makhoi miyamado amaga pareng onsin naga famnarega sab thakpa do honarak lami kunja miyamadu harao nonda anu aina sanari matama simaktidagi makhoi khullasi nungsu pang mai ke yashomdigi sawraba ngoraba urok sonbi na on hiwa urok ado lang khonglaga nongpok pang mai ke yashun pairigi lai khulasi nongsu adomdagi tubat samlaga nongpok adomda pairigi satkri urok ado mayam sanara masingado sablepi mamsi laglaba matamasi urok na pairigi ingan ui saun ni ngau garam thoklaga mahai mi painarami karong tinbiriga maya sari thagliba singa si kharatuna yang sinaba hotna sido urok asina matuman kikselagaba de sanaba singa sida loina mak amuk yan chinaba tari maya sana thagnaba je lo silaba matu mahai yum da hanbina bagi namakta ain haisari ngasigi thawra masiri khara makhai yang sili mayamna waro bi bayari sothia du kai haige dabano haifum to pong khangsari mangola du da mayam sari thagliba mayam du yenga magi sutonga na sagon tamli du sari matama sira sumanga du sari ba mayam du ge marakti gi magi nungsina jibi taru yadra septha dana mai thonga do monok laga magi mapuroi ba oigani haidan khanjari ba sothia sibu yenga harausari kaya du nungsirabano mahanga tawriyo mongado sothia du udabadi nati adu bu senataba sari tawrigi mongado yeng thoki haidana makhoi ani do amuk su mitka mitsana basu yawi pakhang laisa oibani thamoi da minung silai pulladu di phaungai minung sigi langlan sene ki nai mideng da khangbani kwang ang drabasu nung siba hai basiri sum hau khibana mapung phana mamsil laba kanda khullasi khunjami am sari thagli mayam du losinaraga mahai harau bu kaya su phongdok narami chothi gi mafam da nuai ba fajal wahai kaya hairamlaga makhoi gi mayum da loina makhanakri hausik le hauri ba haibu taroi gi mama ba paiti mazaru karo amadi khullasi gi ahal oiba makhoi ni pa mari manga amaga leo sothi gi manak adu de ikoi na fami aduga ahal singa dugi maraktagi khwaidi ahal oiraba pokna pungau ngoraba makoi anga wasonglaba khwang kolaba halladun sothi da nungsini yenglaga sumna hairam ai pugidi nungsiba ngasi na misidagi pagili lamka ayuna hakna khulakpa amuk nauna oiraga dawri ngasi na misidagi nahakna khulla sibu tekra kaiduna lining thawma nga su sanbiba khulakpa ama oiba oijawko napugi thawsal pirabani napuai khoi sihagi matam oi silaklabasu singyagi thela sida taba khulla sida lairubanina laimit tomit ki maramda thoina khangba haiba laitrabasu napuai khoina khangba kharadi laiseido mama angi matam dige khoi khulla sibu ko liba lining thawsei mahak pu harau saksetam mahaki mafamda ai khoina ngamjaba hairang lairang thije laiteng kaya adumak taunara lakpani adubu khulla sida yai tamba haiduna sapong lakhiba matam dudagi khulla sida lining thawma ki damakta phije laiteng ahau thum kaya katpado lepkhibani adubu ibungo nahang khulak oirabani matang matam sabada numit afaba ama yengnaga lining thawma ki mafamda fidamba ahau thum katpado soifadan amuk nauna pangthok lagadabani ko hare adudi napu ai khoi su hallage
nahak tiek te kaidina yum masida lai singdabani hai bungo paite nangna khara sin lang lagani natau so thegi mayum masige phaklang asin nongni asida na khoi khara manaraga phasina lighting tawna loi singdabani ko hai khoi halle wahai kya si hairam laga ahal ma khoi mari manga thongal adom da thokhirami karongna ai nau so the nayamba ina haigada basu wadi kya laitre adubu wa ma khaktang nahaki mafam da haigi ibungo yum masida nahak na thanta lai haidna pukning nungsibiyadi haugzikti nahawna nahaki yum kaisu sawase loisilakadawidana kullasi khulak pa amasu nahang oiribani ngasi numit asima ngasi numit oikri haingi korong nongdagi pukok naina nahaki nakhada miyoi kaya hapudo nangna pama khalludo adugo nungti numit khudingi nahaki yum masida sangna miyoi kaya supali naina siamtokadabani masina yamba igi apamani inaugi sopa amadu khangaludo sothina sumi tada karo tadana haibi badumak tawsagani aigi pa songpan khulak pa oringe matamdasu adumna dadumak tawraga lakhibani itau paite itawna khulak pa oringai da pamdramak su taw khidrabasu aina khulak pa oiraba matamasidati natawna pukok hapsagi pukok ko yaga thau singasi langsagi do itawgidi masida karimo lai haibi do itaw paite na sumi taw aina khulak pa oringe matam madudadi pukok amatasu hapkhiri adugo itawna oiraba matam masida itawgi apa amadu adumak tawbiu natawna su matam pum namakta angama mateng pangjagani khulla singak senunai khoi amat oi leiminagadabani mai kai mari sungdai ni pala sidagi karigumba kharadi soyen khulla sidi yengsiak pa yan lai madu punmang ai khoi amat oina samoyong yagadabani ko phari adudi ai khoi su salagi mazaro salasila tada karong tada di sapi khiroidra salasidana tada karong salasi adudi now saleko hakita singna magsanningdribani taruigi mama paga taruigi lairibado khudai adu sothigi mafamna sinaragani hayabasi mang khanglabani madu faudi yawningmani adubu paiti asina lana khan khigedra khan mahagadu paiti mazaro makoi hum punna thokmina khri makoi he thokhibaga taruigi mapado momon minok ama tamlega masanu pi adu loyana masanu pi gi makhut adu paega sothigi mafamda sinarare ibungo ipagi di ibungo nong siba apok panapa na tihay na khoi khalin khatagan ko kai ki wang malana ai sanu pia ton bia se nangi na famda ngasidagi sinaraba mamangi matam digi aina aruba matam pum namakta aina ipai po hangtak tilu na thamjirakpa posak ngamakak sunga si nahaki na famda sinaragan aina wuhang ngamakak hanggadabadi aina sinagadru posak asinahang na hana khanglamasiyay posak asiga aigi sanu pitaru yasiga nake na famda kanane henalui ani asigi manungna nahangna amal law khairabadi karam posak law singadabado nangi na famda karini henamaru oigini haibido masi matangdi pada pakhum biudo ibungo khulakpa sothiyado maithongado momon noklaga taruida nungsini yengi aduga poko panthomang natrabasu nasana ngasidagi apokpa ipa mangi hanna kaugisagido panthau pokpa aigi famdadi aigi khwaidagi nungsijabi tarui mangondagi henba kanasu leitido thawaidagi henbini mahakti aina muktasu aigi khutas janriba mamangi matamdagi urakriba posagadudi phana maru oidabasu aina miraibagi wanati madudi thoidongna aingona mathau tadabra hayuna khanjai aigi nungsina jabi tarui asina aigi nakta lengna leiraba aigi damak apok pipa anangna tambirabadi aigi masina pung pen jeragani wahai ki asi hairaga makok lukthaduna makhong chungna khurumjai tarui mapaduna ibungo isagi pakhum masita abada ipari thamoy ase pung pen pele arigi isadadi isanu pidi piroi isa sinahakini aduga aina purak iba mamal naidab khudol asisu nahaki damakta sinaragani mama nahangna pairak liba lukmai manung adudi yawribado madu puthorao aduga namak mangni khandana nasa mangni khallaga khulak pa ibungo sothigi mafamda sinarodo lukmai hit hang torapga
langtik lang sana masugo lupa masugo na marang bado numirang oy silak pag mamlamba mayra matsu thanda matam asida khudai gi masugo punglang heklan numit mangal thopugum nari so thegi mangola sida numit saphong lak pag sa manakri so the adu mamit adu langkhatlaga khudai adu muni mahaki amok toy boloi krim hu ga du dang so khudai adu han u mak ta mahak adu thuk lauba ma phause masa sida masa si khudai si paining mi langtak na ba masu phawra taroina ata so the तादगी दमकनी आगे पंथौ न ममल नाइरम पोसक असे खुदोल बिरक लिबसी नखुत मंगना पाइबियो न सामक त इनबियो मतंग मतम साराबदा फिया से लाइटिंग बियो खुदाई ओइना दुम सेपियो दो सोथेना यार फजरबा असुकी मतिक मयाई कल्लबा मतिक मयाई लैरब खुदाई असिबो आई गुमलबा ताइबो मिहोय बै सम समै खुद मंगसिन पाइगदबा सुखरबा इसार खौतक साइदो हे खुल्लसिब कोलिब लाइनिंग थौ gi makut mangna sakhiba lupa masuga sana masuga marang bu khudai asi nanai oibe hangna kut mangna soksaba dai samak da injabada soi ngam khibik yahan bignu do laithung laina lehen bignu do ngasi numi sidagi kunja miya masigi thogal bu sangma ngamjaragi lining thau na ki thau saldagi wai kya sairaga masilda nungsiba wai gota kaya hai nonjaba nung namang adu khara lukta jaraga odai adu makul ani adu luk mai du gi lauthorok lami masa du ni hek thengba masa aside kari gumba mapangala ma ya phap gum tawri khodak asida sothi ero makul adu ni yet longi lengbala du khudai adu yalari kaya gi matik phajekraba khudai adu masa du hek yan khibadagi sothi gi kusu du sana masu gum na phudok lari kaya da fajraba sumidana aina ningjarak pa higi mangtak toya takpirakhiba ibongo sothi nangi na phund khudai asina khudai asina laiba simatik sapsari matam kayam kuirab lai hangtatgi khudai asina lining tho maha ki hek ngam thangda nang tabu ngai dunu wana laijarak pani kaya dunu ngai raba asigum matik miyai lairaba khullasibu kolib lining tho mahang khan laba taibung miyo yu laptgi athoiba ibongo sothi nangina fundi sanu piasi haje yonjabsidi ai hainingai leitna harausi ngasi nimisidi nahak asiaina sothigi mafumna thajarabani haje yonjarabani pamu makaya nahak ngai bi marang kai ngasigi nimisidi leijero haying inung taina mangalaba kanda isagi imakagi sauraba lohong kumhai amadi pangthoklaga matam supgi oina koini punsile pusiam nasido asumna faziraba wahi wata kaya hairaga nungsi laipul lama imunungi oiba mikup asimakta da semkirani kaya du nungairaba mikup no sothigi oinadi taruigi oinasu mama ampa adugi oinasu masanigi masak sakta madu yengaga kaya du harau seriba nakalama romna kamdauri makhoi khulla sigi ngasaidigi nongpok nungsub ani ya thatna pairiba sauraba uro angawado uri mahaksu langtik langlaba lining thom hangnak makhut mangna sakhiba khudayado khulakpa nauna hadiba sothigi makhut mangna pairiga mareng bala du yalaga leito madubu ubada sauraba sonbina onkhiba uro odo mamita pirangba sintharega hauna khongi sothigi mayungi mapa mathak aduda taseng namakti khulla sida laireba miyo yambana urok asi sonbi dagi onkibna hayis khangmanati hayeng tangairi karong na khanglaba kanda kariba oirakadoiba sonbi gi posia si amuk nauna mahagi taibong miyo ibuda hanjilakpa yagaduriba hayabti sonbi gi marai bakta tamlari nakalama romna kamdauri numidangi matam asida liap laitan lakmana tolena do thambal par adu do yaurabadi haidan laksjabani adu masadu sondam nandamani na mahang yaugi khallabas yauga de hekta wala yauri khana changsilroga yauga de hekta wala sauraba singjao du sulan thorak labani singa do hek lan baga lairang bada khanni adu bu lairamti isuk suklaba isong pathi pumthio ne to makum kaya lairani mafum adu bullana bu khona madam hak awaba amani langi basi mak sungam jebi thadra mapangal araiba puthoktu konglai thuna di lakse haine khanjabani adu bahogji phauba thambal pan adu yoba koba leitabsida mahakya sa urakri mafumasidagi mahak mayumda hanba ngamda ngamloroidra hain masa mathanna khanjaraklami waraba kana kanabu ningsingjari mahaki apoki pale mama tharik thabu ningsingjai mamita mahaki mapabu ngamadi loinabi mahaki masalaingam makhoi singado mathang pareng sane ningsingjaraga masilda swasumna soli yumla yoiba lining thosam hi nasabu sanbirabadi lining thon hangna ibu amuk hana yum maduda
ꯀꯧꯁꯟꯕꯤꯌꯨꯀꯣ ꯌꯧꯕ ꯉꯝꯍꯟꯕꯤꯌꯨꯀꯣ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯤ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯂꯪꯐꯩꯒꯤ ꯈꯣꯡꯆꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯤ ꯐꯠꯇ꯭ꯔ ꯄꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯌꯥꯔꯧ ꯂꯥꯡꯗ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯊꯨꯈ꯭ꯔꯒꯗ꯭ꯔꯅꯤ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯀꯔꯤ ꯃꯈꯣꯜꯅ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯜꯂꯛꯂꯤꯕ ꯄꯥꯠꯊꯤ ꯄꯨꯝꯊꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯊꯤ ꯑꯣꯏ ꯀꯩ ꯑꯣꯏ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯃꯁꯤ ꯂꯦꯡꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯇꯩ ꯃꯐꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯃꯁꯤ ꯂꯦꯡꯅ ꯂꯩꯔꯒ ꯑꯍꯤꯡꯕ ꯑꯃꯒ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯐꯨꯝꯊꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯁꯤ ꯂꯦꯡꯂꯤꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯁꯨ ꯁꯤꯠꯄ ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯒꯦꯔꯥ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯂꯩꯔꯣ ꯃꯗꯨꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯄꯥꯊꯤ ꯄꯨꯝꯊꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯕ ꯃꯦꯠꯄꯗꯅ ꯈꯨꯔꯨꯃꯨꯛꯀꯤ ꯆꯥꯡꯗ ꯄꯨꯊꯕ ꯃꯐꯝꯅꯤꯅ ꯑꯩꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤ ꯃꯊꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯥꯎꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯐꯨꯝꯊꯤ ꯑꯃ ꯃꯁꯤ ꯂꯦꯡꯂꯤꯕꯁꯤ ꯍꯥꯕꯨꯡ ꯑꯌꯨꯛ ꯀꯩ ꯑꯣꯏ ꯇꯧ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯐꯨꯝꯊꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯁꯕꯨꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯧꯏ ꯃꯁꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯑꯩ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯌꯦꯡꯗꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯨꯞꯊꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤꯉꯩꯗ ꯐꯨꯝꯊꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯁꯤ ꯂꯦꯡꯂꯒ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯞꯅ ꯊꯥꯔꯣꯏꯅ ꯇꯞꯅ ꯆꯠꯄꯒꯨꯝꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯤꯠꯇꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯐꯅꯌꯥꯝꯅ ꯊꯥꯞꯇꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ